Wzrok miał poważny, zagubiony w dali. Mam twojego baranka i mam skrzynkę dla niego i mam kaganiec. Uśmiechnął się smutno. Długo czekałem, wyczuwałem, że powoli się ożywia. Mały przyjacielu, bałeś się? Bał się na pewno, zaśmiał się cichutko. Dzisiejszego wieczoru będę się bał znacznie bardziej. I znowu zmroziło mnie przeczucie czegoś nieodwołalnego. Nie słyszeć więcej jego śmiechu. Ta myśl mnie zadręczała. Ten śmiech był dla mnie jak studnia na pustyni. Mały przyjacielu, chcę usłyszeć twój śmiech, odpowiedział. Tej nocy mija rok. Moja gwiazda znajdzie się dokładnie nad miejscem, gdzie spadłem rok temu. Mały przyjacielu, prawda? To był tylko zły sen o żmii, o spotkaniu i o gwieździe. Nie odpowiedział na moje pytanie. Tego, co najważniejsze, okiem zobaczyć nie można. Oczywiście. To samo jest z kwiatem. Jeśli kochasz kwiat, który znajduje się na jednej z gwiazd, jakże przyjemnie jest patrzeć w niebo. Wszystkie gwiazdy są ukwiecone. Oczywiście. To samo z wodą. Ta, której dałeś mi się napić, była jak muzyka z powodu bloku i liny. Przypominasz sobie? Była tak dobra. Oczywiście. Nocą będziesz oglądać gwiazdy. Moja jest zbyt mała, abym mógł pokazać ci, gdzie jest. To lepiej. Moja gwiazda będzie dla ciebie jedną spośród wielu gwiazd, dlatego przyjemnie ci będzie patrzeć na gwiazdy. Każda z nich będzie twoim przyjacielem. Chcę ci zrobić prezent. Zaśmiał się znowu. Mały przyjacielu, twój śmiech sprawia mi tyle radości. To właśnie będzie mój prezent, w zamian za wodę. Nie rozumiem. Gwiazdy dla ludzi mają różne znaczenie. Dla tych, którzy podróżują, są drogowskazami. Dla innych są tylko małymi światełkami. Dla uczonych są zagadnieniami. Dla mego bankiera są złotem, lecz wszystkie te gwiazdy milczą. Ty będziesz miał takie gwiazdy, jakich nie ma nikt. Co chcesz przez to powiedzieć? Gdy popatrzysz nocą w niebo, wszystkie gwiazdy będą się śmiały do ciebie, ponieważ ja będę mieszkał i śmiał się na jednej z nich. Twoje gwiazdy będą się śmiały. I zaśmiał się znowu. A gdy się pocieszysz, zawsze się w końcu pocieszamy. Będziesz zadowolony z tego, że mnie znałeś. Będziesz zawsze moim przyjacielem. Będziesz miał ochotę śmiać się ze mną? Będziesz od czasu do czasu otwierał okno od tak sobie, dla przyjemności. Twoich przyjaciół zdziwi to, że śmiejesz się patrząc na gwiazdy. Wtedy im powiesz, gwiazdy zawsze pobudzają mnie do śmiechu. Pomyślą, że zwariowałeś. Zrobiłem ci brzydki figiel. I znowu się zaśmiał. To tak, jakbym ci dał zamiast gwiazd mnóstwo małych dzwoneczków, które potrafią się śmiać. Śmiał się ciągle. Po chwili spoważniał. Tej nocy, wiesz, nie przychodź. Nie opuszczę cię. Będę robił wrażenie cierpiącego. Będę wyglądał tak, jakbym umierał. O tak, nie przychodź patrzeć na to. Nie warto. Nie opuszczę cię. Zaniepokoił się. Mówię ci to także z powodu żmii. Nie chcę, żeby cię ukąsiła. Żmije są złośliwe, mogą ukryć dla przyjemności. Nie opuszczę cię. Jakaś myśl uspokoiła go. Co prawda żmija nie ma dostatecznej ilości trucizny, aby ugryźć drugi raz. Tej nocy nie zauważyłem, kiedy wyruszył w drogę. Wymknął się bezszelestnie. Gdy udało mi się go dogonić, szedł zdecydowanym krokiem. Powiedział mi tylko, a jesteś tu. Wziął mnie za rękę. Jeszcze się niepokoił. Nie masz racji, będzie ci przykro. Będę robić wrażenie umarłego, a to nie będzie prawda. Milczałem. Rozumiesz, to bardzo daleko. Nie mogę cię zabrać tego. Nie mogę zabrać ze sobą tego ciała. Jest za ciężkie. Milczałem. To będzie jak stara, porzucona łupina. W starych łupinach nie ma nic strasznego. Milczałem. Powoli się zniechęcał, lecz zrobił jeszcze wysiłek. To będzie ładnie. Ja też będę patrzeć na gwiazdy. Wszystkie gwiazdy będą studniami z zardzewiałym blokiem. Wszystkie gwiazdy dadzą mi pić. Milczałem. To będzie takie zabawne. Ty będziesz miał 500 milionów dzwoneczków, a ja 500 milionów studni. I nagle urwał, ponieważ się rozpłakał. To tu. Pójdę sam, jeden krok naprzód. Usiadł jednak, ponieważ się bał. Powiedział jeszcze. Wiesz, moja róża... Jestem za nią odpowiedzialny, a ona jest taka słaba i taka naiwna. Ma cztery nic nie warte kolce dla obrony przed całym światem. Usiadłem, nie mogłem utrzymać się na nogach. Tak, to wszystko, powiedział.
Wahał się jeszcze chwilę, później wstał. Zrobił krok. Nie mogłem się poruszyć. Żółta błyskawica mignęła koło jego nogi. Chwilę stał nieruchomo. Nie krzyczał. Osunął się powoli, jak pada drzewo. Piasek stłumił nawet odgłos upadku. A dzisiaj minęło 6 lat, kiedy jeszcze nie opowiedziałem tej historii. Moi koledzy cieszyli się bardzo z mego powrotu. Byłem smutny, lecz mówiłem im, to zmęczenie. Teraz się trochę pocieszyłem, to znaczy jeszcze nie zupełnie. Lecz wiem na pewno, że wrócił na swoją planetę, ponieważ o wschodzie słońca nie znalazłem jego ciałka. Nie było to ciężkie ciało. I bardzo lubię słuchać nocą gwiazd, to tak jak 500 milionów dzwoneczków. Ale zdarzyła się rzecz dziwna. Zapomniałem dorobić rzemień do kagańca, który narysowałem małemu księciu. Nie będzie mógł go nałożyć barankowi. Pytam nieraz siebie, co się dzieje na jego planecie? Możliwe, że baranek zjadł róże. Czasem mówię sobie, że na pewno nic się nie stało. Mały książę przykrywa róże na noc szklanym kloszem i dobrze strzeże baranka. Wtedy jestem szczęśliwy. I wszystkie gwiazdy śmieją się do mnie. A czasem mówię sobie, od czasu do czasu zapomina się o obowiązkach i to już wystarczy. Zapomniał wieczorem zakryć róże szklanym kloszem. Albo baranek cicho wyszedł ze skrzyni w nocy i wtedy gwiazdy toną we łzach. Tu kryje się wielka tajemnica dla was, którzy jak ja kochacie małego księcia. Nie ma na świecie poważniejszego zagadnienia niż to, czy gdzieś, nie wiadomo gdzie, baranek, którego nie znacie, zjadł róże czy nie. Popatrzcie w niebo, zapytajcie, czy baranek zjadł róże. Tak czy nie, i zobaczycie, jak cały świat zmieni się dla was, a żaden dorosły nie zrozumie nigdy, jak wielkie to ma znaczenie. Koniec.